Incwadi yabaseKorinti yokuqala, isahluko sesine iyafundeka. Makenze njalo ke umntu ukucinga ngathi, athi singabakhonzi bakaKristu, athi singamagosa eemfihlelo zikaThixo. Ke kaloku ke, kufuneka kuwo amagosa, ukuba elowo kuwo afumaneke ethembekile. Kum ke yeyona nto incinanana, ukuba ndincinwe nini nayimini yamatyala yabantu. Ke andizincini nam ngokwam, kuba andazazazeli nto, noko andigwetyelwe koko. Ondincinayo ke yiNkosi. Ngoko ke musani ukugweba nto phambi kwelona xesha, ide ifike imini yeNkosi, eyakuthi izikhanyise nokuzikhanyisa izinto ezifihlakeleyo zobumnyama, iwabonakalise amacebo eentliziyo, andule ke elowo nalowo abe nodumo oluvela kuThixo. Ezi zinto ke bazalwane, ndizilinganisela ngam noApholo ngenxa yenu, ukuze nifunde kuthi aba, ukuba ningazicingeli ngaphezulu koko kubhaliweyo, ukuze kungabikho namnye uzikhukhumalisayo ngokomnye ngenxa yomnye. Kuba ngubani na okubalulayo kwabanye? Yintoni na ke onayo ongayinkeliswanga? Phofu ke, ukuba wamkelisiwe, uqhayiselani na ngathi akwamkeliswanga? Senihluthi, senizizityebi, nilawula ningenathi. Akwaba ke kambe beningabalawuli, ukuze nathi silawule kunye nani. Kuba ngathi mna uThixo thina bapostile usivusela mva, sanga singabamiselwe ukufa, kuba sanekwe senziwa intlekisa kulo ihlabathi, nakwizithunywa zezulu, nakubantu. Thina siziyatha ngenxa kaKristu, ke nina nizingqonde kuKristu. Thina sisole amandla, ke nina nomelele. Nina nizukile, ke thina sisole imbeko. Kude kweli lixa langoku silamba, sinxana, siyambaza, sintlithwa, singenazikhundla zibaluleka. Sisebenza ngezandla zethu, sithi sitshabhiswa sibe sisikelela, sithi sitshutshiswa sibe sinyamezela, sithi sinyeliswa sibe siyala, sixeliswa yinkunkuma yehlabathi, inkuthu yezinto zonke, kude kube ngoku ke. Ezo zinto ndizibhalele ukuba nidane. Ndiyaniluleka njengabantwana bam abathandekayo, kuba ningafanelana nibakhaphi bamawaka-1000 kuKristu. Aba baninzi bona, ooyihlo, kuba kuKristu uYesu nizelwe ndim lo ngazo iindaba ezilungileyo. Ndiyaniyala ngoko, yibani ngabaxelisa mna. Ngenxa yoko ndinithumela uTimothi, ongumntwana wam oyintanda, othembekileyo waseNkosini. Uyanikundikhumbuza iindlela zam ezikuKristu, njengoko ndifundisayo ezindaweni zonke, kuwo onke amabandla. Ke kaloku inxenye ithe yakhukhumala, ngathi andiyi kuza kuni, ndiyakuza ke kuni kamsinya. Ukuba iNkosi ithe yavuma, ukuze ndinganeli kukwazi ukuthetha kwabakhukhumeleyo ndazi amandla abo. Kuba ke ubukumkani bukaThixo abusokuthetheni, kusemandleni. Nithanda kuphi na? Kuko ukuza kuni ndinoswazi, kuko ukuza ndinothando nomoya nobulali.